Gerizekalı. Adama bak sen. Bir bardak çay arkadaşlar. Normal çay içten. Yarım su bardağı da su koyacağım. İki paket kabartma tozu koyacağım. Pakette vanilya. Ben unu göz kararı koyuyorum. Birazcık kakao. Arkadaşlar bence un ölçüyle konulmaz. Yani ben unu hiçbir şey ölçüyle koymuyorum açıkçası.
Arkadaşlar çikolatam erimiş, o yüzden bunu üstüne koyacağız. Bunu buzdolabına koyup geleceğim. Arkadaşlar tencerede pişireceğim. Dibini yağladım. Biraz da unlayacağım. Koyduk. Ağzını kapatacağım bir şeyle. Arkadaşlar kapağım yok, o yüzden bunu kapatacağım. Köy yerinde bu kadar oluyor. Evet arkadaşlar, ben bunu dolaba koymaktan vazgeçtim. Bundan sos yapacağım kekin üstüne. Kekim pişiyor şu anda. Şöyle. Pişiyor. Nasıl çıkartacağım bunu bilmiyorum yalnız. Nasıl çıkartacağım bilmiyorum bunu. Çok erimiş çünkü. Ben hemen bir ayırıp geleyim. Biraz su ekleyeceğim arkadaşlar. Aslında sıcak suyla yapsam daha güzel olurdu ama. Bir dakika, geliyorum. Arkadaşlar şöyle, buradaki prizim çalışmıyor, o yüzden elimle çırpacağım. Tavada ısıtacağım bir de. Tavada şöyle bir
sıkacağım. Şimdi kekimi çevireceğim. Geliyorum. Evet arkadaşlar, kekimi çevirdim. Şöyle bir kısmı birazcık fazla kızarmış. Ama olsun, sorun değil. Siz fazla kızartmayın ama. Şimdi bunu buradan çekelim. Şuraya koyalım. Nereye koyayım? Bunu da sosuma sıkacağım. Bunu karıştırayım, masa sallanıyor. Bu nasıl olacak? Ben karıştıramam. Tamam, karıştırmaya gerek yok. Kendi eriyor zaten. Hatta biraz daha koyalım. Ağlayan kek gibi. Siz süt koyun bu arada, çikolatanın içine sütünüz varsa. Eğer krema da çok güzel olur. Benim şu anda öyle bir imkanım yok. Yani kremam, sütüm vesairem yok. Yani burada nerede bulabilirim değil mi? Gelirken de almamışım. Çok azıcık bir şekerimiz kalmıştı. Ondan da birazcık. Aslında bunu demir şeyle karıştırmam iyi değil. Ama görmedim, duymadım, bilmiyorum. Tamam, bu biraz açalım. Kurdayı ver. Tamam, yeter. Hayır, hayır, hayır. Hayır, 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 hayır. Ah, kediden kurtardım. Şimdi sosunu döküyoruz. Ben döküp geliyorum arkadaşlar. Bazı sesler var yukarıda. Hiç şöyle. Oldu. Şimdi dondurmaya gönderiyorum. Biraz büyük doğruyor. Normalde elimde çok doğramam soğanı, o yüzden. Evet arkadaşlar, soğanımızı kavuruyoruz.
Biberim biraz ölmüş. O yüzden. Pirinç pilavı yapacağım burada arkadaşlar. Sebzeli. Karışık bileyim arkadaşlar çünkü sallanıyor terep. Karışık baharatlar var. Karıştırayım. Evet arkadaşlar, pilav kekimiz ve pilavımız hazır. Afiyet olsun bize. Görüşürüz. Yapanlara da afiyet olsun. Size de afiyet olsun.